Ti salunat ket isu iti kamatgan agameng iti maysa nga tao. Ngarud, masapul nga intay tagibinen iti panagdaldalos. Tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo. Ni Sanggunian Panlalawigan Member Dr. Medel Gawat and Family iti Syudad ti Batak ken Chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat dati kulay. Agbirbiro kay kadi iti nalaka kinapintas nga serbisyo apan nakataming dagiti minitayo. Nukas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadua ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adalituyen probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batak ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ket eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti Syudad ti Batak. Tiradong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasarsarita Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. Perdi ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taadalituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Isodayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na dagiti nagduduma a serbisyo kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair ken dadumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories ken dadumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadong impormasyon ag text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken imatmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop ti pagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget as suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekilidad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dadumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero wenno agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang ruden dagiti magatang sadyay nababapay iti presyo da ken alistupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batak, Ilocos Norte. Ti dadong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno ken dekalidad. JAJ Furniture Shop. JAJ Furniture Shop.
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Barungarima, At tuyan ti programa nga may manglingingay ken mangrayraya kada kayo tinaldawal-daw. barungarima, Maangis kayo nga rod nga dingeg. barungarima, Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. barungarima, Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbaling nga nananay kumakanta iti kailupuan. barungarima. Mang mangigan, Limpay lang ang RPN, DZRL Radio Ronda, Patak, Ilocos Norte. Barungarima, Baru Warimot. Dungdungwentan ko, unay-unay, indayunan kanto, itisip namay, tultuludan kanto, na lumamay pagapware, inkanton may libay, anay puso, anay, nasael, nautulaunay, itten kaniyak kapan naranay, kakasiya ang maidasay. Meron na imbag nga malamiamin nga sa nga pada, sumangbayin ka na kayo di programa tayo Baro Arimat Music Festival. Agdarangay tayo nga nati oras ti alas 3. Pagkat kadwa tayo pelang arot nga agserbi ti biyang tima sa kontrol ni Engineer Marca Tuliao, Supervision ken Direksyon Station Manager Rodrigo Sadjan, kasama tan magkit-kita pelang ti seguridad testasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo. Kentin mo ti biyang timon ti dati programa ni Manong yung Ronald Idol Domingo. Kadagiti kayat natin kumablaw, nakalukat dati linya ti telepono tayo ti 600-3869. When no text kayo iti 0953-436-0507. Sa dinuman nga paset ti probinsya ti anyo, kablaon da kayo ti nagasat nga oras, nagasat nga malem, kasama tayo nagitay aga buybuya kada tayo ti Facebook live tayo. When no ti live streaming ti estasyon tayo, iti na duma-duma nga paset iti lubong na imbag nga oras, na imbag ngayon kay panagbuybuya ken panagdengdengeg. Beno papagayam, adero den ti panglukat tayon nga ayog bilang musika itatang nga malem papagayam, kasi nakapangliliwa panglingling kada kayo itatang malem dito'y pelaying programa tayo. Naslat chay bulan. Kung ating di ka man nagpagpakipo, taikikita di mo imot-imot, taday tapintas mo ng tukay ti puso, kitna kayawan at talugatin mo, isap sa pulikit at dami nengkin ka, taday ta ugaling na idumduma, taday ta singpet mo ken kinaemma, ket isudat nakaawis day tuwiring na, uading may amngarong idatong ko, ken kaday tuwi na darisay nga ayat ko, tinagkadi kagurat isut at paisu, when ay ayatin ka tay tatpulo. Ating di ka man nagpagpakipot, taikikita di mo imot-imot, taday tapintas mo ng tukay ti puso, kitna kayawan nagtatalugadin mo, isap sa bulikit at dami nengken ka, taday ta ugaling na inunduma, taday ta singpet mo ken kinaemma, ket isudat nakaawis day tuwiring na, uading may amngarot nga idatong ko, ken kaday tuy nadarisay nga ayat ko,
Di nagkadi kagurat ay sut at paiso When ayayatin ka tay tatlo When ayayatin ka tay tatlo Okay, o ading tuloy-tuloy lang tatin di palagkakada pa nagdidinanggay. Kadita, ag subsubli tayo dumngeg, iti paborito ya programa. Baro Ariman. Dungdungan kanto, unay unay. Indayunan kanto, itisip namay. Tultuludan kanto, na lumamay pagapware. Inkanton may libay. Anay puso, anay nasa naupo launay. Itten kaniya kapat naranay, kakasiya ang makidasay. Okay, tuloy-tuloy lang tati programa tayo kana nadtoy. Sir Idol, pa-shout out sir kana nadtoy ni Romel Alejo. Okay? Thank you very much sa Romel. Iti panag buybuyam ket panagdingdingeg ti programa tayo Baro Arimat Music Festival. Ken sa inyo met nga kalipatan i-like and share ti programa tayo ken kasameten no sanyo pay nga in-follow ti stasyon tayo when no nag-subscribe subscribe kayon gagayem ken kaabsat tamay kasta mabuya ken mangikanya amin digiti programa iti stasyon tayo. Kadamdamahin tayo turugyanan ng ti gibasa kadagiti nawat tayon nga pangablaaw. Pero dadto iti sunata sagot ko pa kada kayo tatang malem papagayam. At man ti kanta, manid pa lang kini Daniel James Sarmiento. Para kada kayo. Baro Arimat. Kaarik mo manday jay sarmi Tauray pa'y jay init Ket mabait Nga umay sumalino Di tarang payaken sudim Kaarik mo manday jay langit Atop to baren jay init Ket syapet itay daga Ngumay agrok babagayat ken ka Natarnaw da ito'y ayat Nga istagot ko ken ka Tanuman pa'y nagurapayak Adagato'y kayariga Yemadabag sa sao Adi agbukel jilubong Di at kinamayit Day tu'y puso Kinay tapuso Kaarik mo manday jay sarming Tauray pa'y jay init Ket mabait Nga umay sumalino Di tarang payaken sudim Kaarik mo manday jay langit Atop to baren jay init Ket syapet itay daga Ngumay akrok babagayat ken ka Natarnaw da ito'y ayat Nga istagot ko ken ka Tanuman pa'y nagurapayak Adagato'y kayariga Yemadabag sa sao Adi agbukel jilubong Di at kinamayit Day tu'y puso Kinay tapuso
Okay, detawad gagayam kirabsat na tarnaw ngayat. Greetings to Erwin Domingo and Highland. Kung nanatay ni Compadre Amante ang sagay, manipo di Tarrino, Nevada. Okay, alawen, tuloy-tuloy na tatintay panagkakadwa panaga di din ng gay tiyada ito yung kanito papagayam. At yung mga rod ti sabali pa yung sunata, isagot ko kada kayo. Gagayam ken kabsat, numapukaw ka. Manibod pa lang iti album, dagiti The Mega Big Singers, Miss Melo Santiago. Nilalabis mo kanya, inyaling-alay ko, iikay tarik na. Minta ang patpala, ang wan ka na'y kaya, at kakanabay ko, panunod mutay at ayo. Ulit na, di masasaktan. Makalikot ka sa salita. Sakit tinakin ko, tiyak may bagakin ka. Taang ke nagsilog yata. Awan, gaway ko ang mga mo. Tadyat lakit kabailan. Sa bali, awanin patay ko. Lumapok ka, awanin sa bitian ko. Sakit tinakin ko, tiyak may bagakin ka. Taang kek na agsilupyata. Awan, gaway ko ang mga mo. Tadyak lakit kabailan, nuin ka ipuno. At daan kan sa bali, awanin patay ko. Lumapok ka, awanin sa bitian ko. Awan, gaway ko ang mga mo. Tadyak lakit kabailan, nuin ka ipuno. At daan kan sa bali, awanin patay ko. Lumapok ka, awanin sa bitian ko. Lumapok ka, awanin sa bitian ko. Okay, dito ang rod gagayam ken kabsat. Ti sunata naman numapukaw ka. Kadita, ag subsubli tayo dumngeg, iti paborito ya programa. Okay, tuloy-tuloy lang natin tayo panagkakasama ng katitingang gay. Iti programa tayo papagayam. Baru Warimot.
Okay, happy watching once again to Sir Romel Alejo. Good afternoon, Sir Idol. Kana ni Ate Lorna Godoy de la Cruz. Okay, kasama tan ni Ma'am Banji. Pagbababay kan Ma'am Banji nga maturog yan. Naimbaga malem manen Sir Ronald pa shout out man dagitay amin na taga na Lupta Batak City kuna na toy. Yes ma'am, natay pangablaw mo kini Sir Michael ket nakadano nen. Kumusta ka kanumet kuna na? Wala tiyan mo tatayang kit ingka maturugin tagbababay kan. Okay, tuloy-tuloy tintay pa nagkakada pa nagdidinanggay. Pabedi ti intay pa nangipadanon no sa dino kayong dumdumig. Ti daytoy nga oras ken intay idanon ti kaudyan nga damag itatang oras. Baru Walimot. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:38. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naibang oras yo gagayem kinabsat adto iti kaudyan nga damag ilatang oras. Naragsakan ni Gobernador Macho Marcos Manoto kiti pa nakairubot met laingen ti bukod a job portal ti Ilocos Norte. Sikon ken kuana nabayagin a kalikagom na ti pan nakaestablisar tinaso a job search website ti probinsya Rason a kinindaw na marugyan dayto iti karugrugi paylaeng ti pandemya agubay ti COVID-19. Inabatad na kamaudyanan na ket na isablasar metlaingen tinasaong nga website anam na main na amang itunda itadadapay a panagbalin at transparent dagiti a bakante a posisyon a pakairamanan ti gobyerno. Inlawlawg na babayan ni daytoy ket ada ti hub ti probinsya a pakakitaan kariti amin na bakante a pagtrabahuan ken dagiti aplikante. Imbunan nagna daytoy ket centralized online para kaditi amin nakakailan pakairamanan dagiti adday ti sabali a pagilian. May nagdi daytoy mangnamnama ti gobernador a mausar daytoy ken may patungpal ti kangrunana gagemna a makatulong kadagiti kakailian amang birok iti mayan natop at trabaho para kadakwada. Dahil tadi kaudyan nga damag ilatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod ti News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Gusto mo mag-mall? Pwede naman. Pag-iingat lang naman ang katapat niyan. Mag-mask at face shield. Para ligtas. Maghugas ng kamay. Para nasa mabuting kamay tayo. Sa restaurants man o ATM. At sa konting distansya, malaki na ang maitutulong mo sa ating ekonomiya. Ingat-angat tayong lahat. Si Orme po at ang iBerry. Bilang leader, dapat laging malinaw. Malinaw ang mga batas na pinatutupad. Malinaw ang mga daang tinatahak. Malinaw ang mga nais marating. Malinaw na ang mamamayan ang dapat unahin. At nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berries. As a supplement, isang capsule lang ng iBerry daily after meal. Kaya, if you're me, I'll take iBerry every day. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drugs at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May hypertension ka, diabetes, asthma, kidney, liver problem, lagnat, ubo, sipon, psoriasis, cancer, at marami pang sakit? Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Nagka-COVID ka? Ito ang inumin mo. Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Mas kailangang inumin mo ito kung ayaw mong magka-COVID. Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Ang produkto na ito ay may triad benefits like probiotics, prebiotics, and enzyme through fermentation process. Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Ang nutrients ay galing sa mga prutas, herbs at gulay. Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Multi-awarded national and international. Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Tested na ito. May CPR ng FDA, halal certified, and DOST assisted project. Doc Honey Stevipus,
Cibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Available sa lahat ng DSAP members drugstore in Ilocos Norte, NGT Health and Wellness branches, at Temco branches. Doc Honey Cibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Health is wealth. We deliver nationwide. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa 0915-499-3377 o kaya 0949-737-8930. Doc Honey Cibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Naimbag nga damag mga karonda. When maawis kayo nga gatendar, itinanalaya panaglukat ti kabarwanan nga grocery dito'y syudad ti Batak into no Marso 18 iti agda mga bulan. Ti Delits Grocery, pagagatangan iti kababaan nga presyo iti grocery items. Tiradong informasyon, ag-text no tumawag iti cellphone number 0920-3900-775. Kukwa kinimat matunan, the Mr. and Mrs. Jomar and Jenaline Domingo. Masarakan ti Delits Grocery iti along National Highway, Barangay Biloca, City of Batak, Ilocos Norte. Delits Grocery, ti mapangnanamaan ken kababaan na presyo ti grocery items iti syudad ti Batak. Delits Grocery, intayon sa Jai. Delits Grocery. Agsapsapol kay kadi itinalaka ken di kalidad a furniture products dukas tagagayem ken kabsat addan ditoy probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batak. Ibutay Furniture Shop, Ibutay Furniture Shop ket magatang sadjay dagiti agkakapintas asalaset, tugaw, katre, aparador, lamisaan, ridaw ken dumapay. Ipakpakamot Ibutay Furniture Shop nga dagiti showroom na iti along National Highway, Barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Ibutay Furniture Shop ket masarakan iti Sitio Kadakat, Barangay Nagpakalan, City of Batak, Ilocos Norte. Wenutala nga mapan iti Sitio Mariit, Barangay Darindiw, City of Batak, Ilocos Norte. Tinatong informasyon, ag-text no tumawag iti cellphone number 0926-499-1167. Kukwa kinimat matunan ni Kagawad and Mrs. Cesar Butay. Butay Furniture Shop. Butay Furniture Shop. Lalabas ka ba ngayon? Pupunta sa paborito mong lugar? Okay naman lumabas. Basta kumpleto ka sa ingat. Mag-mask at face shield para makita ng lahat na mahalaga sila. Maghugas ng kamay dahil hawak mo ang kaligtasan ng iba. Dumistansya. Ito ang sukatan ng pagmamalasakit. Sa ating pagsunod, pag-angat na ang kasunod. Ingat-angat tayong lahat. Reunion na, ate. Ay, kinausap ako ng anak ko. Ma, hindi pa tayo nakakasiguro ngayon. Ang dami pang may sakit. Yung kapitbahay, lahat, quarantine. Wala kasing disiplina. Galing ah! Disiplina muna sa pandemya. Sundin ang minimum health standards. Mag-face mask at shield. Maghugas ng kamay o mag-hand sanitizer. At wala munang magkita-kitsa. Ako po si James Deacon. Para sa iyong pamilya, pairalin ang disiplina. This message is brought to you by the DILG, ASC, and the KBP. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Barungarima! At tuyan ti programa ng may manglingingay ken mangrayrayaw kada kayo dinaldawaldaw. Barungarima! Maalis kayo nga rod nga dingeg. Barungarima! Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barungarima! Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbalingyo ananay kumakanta iti kailupuan. Barungarima! Mangmangigan. Limpailaeng RPN, DZRL Radio Ronda, Batak, Ilocos Norte. Barungarima! Kadita, agsubsubli tayo dumngeg iti paborito ya programa. Barungarima! Beno tuloy-tuloy ti programa tayo Bararimat Music Festival. Dilahing estasyon tayo RPN DZRL Radio Ronda Batak.
When gayam, kahit kuman nga iya pakamo kada kayo papagayam, padaanan nyo ti 18 years anniversary ti programa tayo, ken ti grupo ti The Mega Mix Singers. Amo yung kadi gagayam kirabsat into ni April 24, ti daytoy nga bulan, ket daytoy angayan tayo nga bloodletting activity. Daytoy quarterly. Nga intay iwaywayat nga bloodletting activity gagayem ken kabsat ti programa tayo, ti estasyon tayo ken ti grupo tayo papagayam. Isod gapo na awisan mi digitay kayat nati agidonar iti dara, umay kayto agidonar iti dara gagayem ken kabsat dito mismo nga RP building. Iti mismo nga compound ti estasyon tayo papagayam. No sa dinno kabinnolig tayo manen ti Ilocos Norte Police Provincial Office. Pabenti paniduolo ni Police Colonel Christopher Abrahano ken rasameten ti biang ti Philippine Red Cross. Pabenmet ti panaydono ni Mrs. Edna Orsino. Nga isod nga rod ti blood bank tayo gagayem ken kabsat. Isod gapo na nga wisan mi digitay kayat nati umay agidonar iti dara, umay kayon to agidonar papagayam. Update lang no kadeta ha. Digitay kay donar nga dara, kukwayo met lang deta tadanto ti card. Ngited kada kayo ti Philippine Red Cross gagayem ken kabsat. No saan man nga da kayo iti makakasapol, dagitay donar iti dara ket no kas pagarigan masapol dagiti kakabagyan nyo, kafamilyayo, adati masindadaan nga ingkay kauten no kwa gagayem ken kabsat. Ngem syempre sukatan yun to metlaeng. Ken kasameten agipay kami manen ti libre nga reading glasses papagaya. Uray mano ti maserbyan. Awawisen mi digitay kabarangayan tayo dito syudad ti Batak wenno itoy barangay Baay. Ken iso amin nga mayat nga maipayan ti libre nga reading glass, umay kayon to into April 24 gagayem ken kabsat agiddan ti bloodletting tayo ken kasametan detoy panagipay tayo ti pre-reading glass gagayem ken kabsat. So gapuna nga gundawayen nyo dayta nga aldaw gapuanan ta manmano iti kastoy nga programa wenno aktibidad gagayem ken kabsat. Ken kasametan digitay successfully donor adan to manan ti regalo nga paay ti programa tayo ken ti grupo ti The Mega Mix Singers ken syempre ti estasyon tayo gagayem ken kabsat. Isod gapuna nga wawisen da kayo ay kayo agidonar iti dara daytoy inawagan tayo ti silpo ti biag ken kasametan daytoy panagipaay tayo ti libre nga reading glasses ken pagyamanan tayo iti grupo digiti professional iti probinsya tayo idalwan ni Mr. Vicente Teng nga iso ti kabinbinulig tayo gagayem ken kabsat dayti grupo da nga iso dati agipapa ay ti libre a reading glass para kaditay agkasapulan nga kaprobinsyaan tayo. Ken syempre kasama tayo ni tinaget nga suportada ti grupo ti programa ken destasyon tayo. Beno tuloy-tuloy ti intaya panagkakado panagdidinanggay. Kuna toy na imbag nga malem mo padre watching from Camellia. Okay, kumasakay dita barangay Sambuanga iti syudad ti Lawag. Tuloy-tuloy lato tintay panagkakado panagdidinanggay. Intay to nagibasa kaditi nagkado nga pangablaw dito nga intay na awaten papagayam. Ken kablawon tay man pay gayam digitay listeners tayo dito barangay Sitio Kadakad, Barangay Nagbakalan, dito'y syudad ti Batak, dito'y Butay Furniture Shop, kablaman tayo man ni Apo Kagawad Cesar Bonilla, Cesar Butay and family, kasametan ni pareng Pepe Sibukao. Dito'y Trabadores da, dito'y Butay Furniture Shop, dito'y Sitio Kadakad, Barangay Nagbakalan, iti syudad ti Batak. Okay, kablawan tayo kanuman ni Josa Juan ti Barangay 13. Ano nga Barangay 13? Di kamet imbaga Lawag, wenno dito'y Baay, wenno San Nicolas. Kablawan tayo kanuman ni Josa Juan ti Barangay 13. Kuna na to di namet ibaga no anang anang ili. Dito'y San Nicolas, dito'y Batak, wenno sa dino. Okay, kablang dita San Nicolas ni Manong Benny Domingo gayem detoy. Kumusta kay dita San Nicolas, Ilocos Norte. Alawan, basta di kita taga Barangay 13 San Nicolas. And of course to Mami Linda Bumanglag dita Barangay 10. Kasama tan ni Major Edison de la Cruz. Dito'y Barangay Bingao. Yan kasama tanda ko Madre Cristina Makatumbas, ni Tata Vidal, ni Nana Agos, ni Tata Juan, ni Nana Tarsila, ken ni Manang Alice. Dagiti Makatumbas ken Marquez family. Maawis to amin nakaruba. Tuloy-tuloy ti programa tayo. Ingkay nga rod sagutan ti may sapay sunata.
kasi nakpangliliwa panglingligay kada kayo itatang malem papagayam. Okay, at yaro dati kantami at manid pa lang kaniya Miss Leia Mar Pataray. Dito kanta na nga napaoluan ni Timek. Okay, kumusta kaya amin nga naayat nga agbuy-buya ken dumdum nga iti programa tayo. Anyo met kalipatan nga i-like and share. Dagiti sa amin na programa iti estasyon tayo papagayam. May saang laing ananungo Lapungan litay Parukong ko Geban yan Aragsa ko Itinangigap Timek mo Sikaman Inalingan ko Ket si tatay Sinapul ko No sa ginno Alugar ti ayan mo Aside kami kayam ti ayan ko Ket tatatin ako mo Ket anyan aragsak ko Tasi katay na dungo Ken sikat na nailo Sapay ta bintang patingga Tinasayat panapagayam ka Tasikat nagpayduma Dito'y lubong nga pagkarkarawan ka Kablawag man pa ni Kasin Marieta Reyes ni Bayaw Meldrin manibo dita Hawaii. Sikaman inalingan ko Ket si tatay sinapal ko No sa dinno alugan ti ayan mo Aside kami kayam ti ayan ko Ket tatatin ako mo Ket anyan aragsak ko Kasi katay na dungo Ken sikat na lailo Sapay ta bintang patingga Tinasayat panapagayam ka Tasikat nagpayduma Dito'y lubong nga pagkarkarawan ka Ket tatagan ako mo Ket anyan aragsak mo Tasi katay na dungo Ken sikat na naino Sapay ta bintang patingga Tinasayat panapagayam ka Kadita
ag subsubli tayo dumngeg, iti paborito yo programa. Baro Arimat. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Baro Arimat Music Festival. Dito lang yung estasyon tayo RPN DCRL Radio Ronda Batak. Kaya hintay tuloy tintay pa nagkakadwa pa nagdidinagay. Okay ko na toy. Naimbag nga malim mo idol. Alakman dito kung tama mang kablaw. Ken kakasamaten ka dito sa amin nga agpapaay. Tida ito yung numero 1 nga radyo. RPN DCRL Radio Ronda Batak. Ingka mga ro di patukar dito paborito nga kantam gapuken ka. Isagot ko man amin nga taga Bintar. Ipang pangrunak man. Dagitan nak ko nilakay ko. Kasamatan ni John Ray Kadang. Ken kaniso amin nga agkakasikat ken agkakalaing nga Damega Mix Singers. Advance 18 years anniversary ti Baro Arimat ken ti grupo ti Damega Mix ko na nadtoy. Kasapay ta agtultuloy iting kay panangliwliwa kada kami ko na ken adupay nga ingkay panang celebrar iti inkay madanon ko na nadtoy. Alakastan agyamanak ni manang mong Agnes Agbayani ti Bintar. Okay, kablakon tayo man gayem ni Tata Johnny Aribuabo. Dito'y Barangay Baay, iti syudad ti Batak. Kaya kablakon tayo pa ni Ninong Sunny Dancel. Okay? Panana pa dito ay sa Balipay Pangablao. Good afternoon sir. Kablaawak man, tinaimbag kinaragsak. Ngal daw, the Mr. and Mrs. Jessie D. Apostol and Ma'am Shirley Apostol. Madama padengeg mi ita sir. Thank you. Aga po palang kini Miss Jeneline Riambon Laino. Dita Barangay Pagsanahan Sur, Badok, Ilocos Norte. Kablaon tepan ni kompadre ni Apo Kapitan Antonio Talob. Dita Barangay Pagsanahan Sur, Badok, Ilocos Norte. Okay, kunana pa dito ay sa Balipay nga Pangablao. Idol, kablawak man dito agdengdengeg dito ay makayep-yep ban na Ilocos Norte. Ipatukar mo to man dito ay kantam na idumduma pagayam. Sagot ko ken ni Mrs. ko dito anak ko ken amin latan nga taga ban na ken dakay dito estasyon agan anad tay kumanga kang kanayon ko na natoy. Okay, thank you. Ni manong mo nga Nestor ko na natoy. Thank you very much manong Nestor. Dita ban na Ilocos Norte. Kunana pa dito thanks sa Jai Pangablao mo kada kami kumpad. Kuna ni kumpad Pepe Sibukaw. Wala, thank you very much. Ang masakay dito ay Butay Furniture Shop. Dito ay Barasitio Kadakad, Barangay Nagbakalan, dito ay Syudad Tibatak, Awantian Yaman na. Kablaon tayo pa ni Tata Rohel kanina na Rusi Rigunan, di tamit lang Nagbakalan Batak. Kasamatan kablaon tayo pa ni Apo Kapitan Ray Ventura, dito ay Barangay Dariu Diu. Ken kasamatan digitay taga Barangay Bawa West. Iti syudad ti Batak ti pamilya ti Numutibiyang iti nakaikamanga kablawan taypay da Mami Maria Magdalena de la Cruz kani Daddy Abe. Okay, kumusta kayo dita? Kasama tan digiti Kabanatan family, digiti Mamaklay family, kasama ten Gawat family ken syempre Rundwen family ken Clarion family. Okay? Adir din di sa Balipay nga ayod bilang musika. Enak man isagot kada kayo papagayam. At timan ti kanta manid pa lang kini Miss Ronalyn Rundwen. Ti kanta nga napolwan ka ili ko tapam mateg mo. Ora kaili ko kanak man ket dilat tawang gayem ti pamatig mo kaili ko ni Ronalyn Rundwen. Okay, gore ka di rugi. Nagpayen kaya kasaritan nagiti pa nangilalam Jabong marik na Gustuen sa payen Dita agkita Kailing ko Tagik mo Dita pangatek mo Masapul ko
balita, ag subsublita ya dumngeg, iti paborito ya programa. Baru Walimat. Piano pagayam, kaya nang ikanti kaili ko. Hindi pa lang kay Miss Ronaldin Runduen. Okay, may isa ka na kitay original nga singer ti The Mega Mix Singers gagayam ken kaabsan. Okay, ka-happy 7th monthsary RSRD. Namit dito ni Roland Gaculan. Ana, mayaman tilublubong mo si ka Roland Gaculan. Mayat man ti lublubong maun. Paunay kaya na, Lourdes ka nga talaga. Okay, agtultulay ti programa tayo, gagayam ken kabsat. Inday taro, tapugan ti maudi nga oras ti programa tayo, kalpasan lang kadigiti sumagmamano nga pamalagip tayo, manipod ti technical studio tayo. Baru Walimat. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:04. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung kagayan kanabsat at ikaw dyan nga damag ilatang oras. Naiestablisar iti barangay 54A Kamanggaan ti Siyudad Tilawag ti modelo a composting project ti probinsya. Second kay ni Mrs. Estrella Baby Sacro ti Environment and Natural Resources Office Weno Enro aglawa ti lote ti sanga puliket maysa a kilometro in palgak na nga in pausar a libre ti kinkukwa ani Mr. Berhel Corpus kenawan meten ti plano dagiti anak na nga umay agnaed dito'y probinsya. May nagdidetoy kunana na ipasigurado iti agnanayonen a panangusar ti probinsya iti nasaong alote. Inlarag na nga dati may bunong abalde apakaurnungan dagiti marunot a basura iti tunggal pagtingan ken adda dagiti naipaay a kurong-kurong iti barangay apang bunag ti basura. Imbatad ni Sacro dagiti nasaong a basura ket malpas wenno maipan iti naisablisar vermicomposting itinatakamat a lugar. Imbunan nagna ang nakarakdakila tulong daytoy kada iti barangay gapota dito ito ama paneknikan nga da kwarta iti basura. Impanamnama na tumulong ti probinsya iti panakilako dagiti organic nga abuno manipod iti vermicompost. Impakamuna atunggal vermicomposting pit ket makapataod iti 2 gasot a kilo ti organic nga abuno. May nagdidetoy pinasinggiran na at tigagem tinasaw nga proyekto ket tipan nakapataod ti organiko nga abuno nga sa ren dagiti Manalon ditoy probinsya. Dahil tadi kaudyan nga damag idatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod ditoy News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ulirang Guro 2021 bukas na! Ikaw ba ay guro na gumagamit ng wikang Filipino o anumang katutubong wika sa pagtuturo? May mga module o anumang kagamitang pang pagtuturo ka bang ginagawa na nasa Filipino o anumang katutubong wika? May mga saliksik o inisyatiba ka bang ginagawa sa pagpapahusay ng pagtuturo sa Filipino ngayong pandemya? Muling binubuksan ng Komisyon sa Wikang Filipino ang gawad sa Ulirang Guro sa Filipino 2021. Bukas ang tibalak sa lahat ng gurong nagtuturo gamit ang wikang Filipino o iba pang katutubong wika bilang medium sa pagtuturo sa anumang asignatura o disiplina mula elementarya hanggang tersyarya maging sa mga direktor ng Sentro ng Wika at Kultura maliban sa mga kawani ng
KWF at kanilang mga kaanak hanggang ikalawang degree. Ang huling araw na pagsusumite ng mga nominasyon o aplikasyon ay sa 1 ng Hunyo 2021. Para sa karagdagang tanong at detalye, mangyaring makipag-ugnayan sa Sangay at Salita at Gramatika, Komisyon sa Wikang Filipino, Gosaling Watson 1610 Calle JP Laurel, San Miguel, Maynila o ang kanilang cellphone number sa Globe 0906-509-7841 o ang kanilang Smart 0968-605-5850 o maaaring i-contact ang kanilang email na kwfolirangguro@gmail.com o ang kanilang website www.kwf.gov.ph. Hi! Ako ang voice-over ng commercial na to. Sabi nila gawin ko lang daw na natural. Paano ba yun? Siguro yung parang kape ko. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. May sarap ng natural na pinagsama-samang herbal extracts tulad ng Agaricus blazimoril mushroom, Panax ginseng at spirulina na nakatutulong makapagpaboost ng ating immune system. Parang ganun ka natural siguro, no? Sige, magre-record na ako. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Available in Southstar Drug, TGP The Generics Pharmacy, and at leading drugstores and supermarkets near you. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. May hypertension ka, diabetes, asthma, kidney, liver problem, lagnat, ubo, sipon, psoriasis, cancer, at marami pang sakit? Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Nagka-COVID ka? Ito ang inumin mo. Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Mas kailangang inumin mo ito kung ayaw mong magka-COVID. Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Ang produkto na ito ay may triad benefits like probiotics, prebiotics, and enzyme through fermentation process. Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Ang nutrients ay galing sa mga prutas, herbs at gulay. Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Multi-awarded national and international. Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Tested na ito. May CPR ng FDA, halal certified, and DOST assisted project. Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Available sa lahat ng DSAP members drugstore in Ilocos Norte, LGT Health and Wellness branches, at Temco branches. Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Health is wealth. We deliver nationwide. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa 0915-499-3377 o kaya 0949-737-8930. Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Barungarima! At tuyan ti programa ng may manglingingay, ken mangrayrayaw ka na kayo dinaldawaldaw. Barungarima! Maangis kayo nga rod nga dingeg. Barungarima! Mangtakwat ka na iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barungarima! Programa mangtulong ka na kayo, babaen ti panagbalinyo anananay kumakanta iti kailupuan. Barungarima! Mangmangigan! Limpela ng RPN, DZRL Radio Ronda, Patak, Ilocos Norte. Barungarima! Kadita, agsubsubli tayo tumngeg, iti paborito ya programa. Baru Warimot. Okay, tuloy-tuloy tiya programa tayo Baru Warimot Music Festival. Dito lang yung stasyon tayo RPN DZRL Radio Ronda Batak. Okay, kablahan tayo man pa once again ni Ma'am Vanji manibudita Hong Kong. Kung masakala di kita kabarangayan na dito barangay na Lupta, iti syudad ti Bataken, kablahan tayo pa ni Engineer Eugenio Manarpac Jr. iti Paway, Ilocos Norte. Okay, tuloy-tuloy lata rin tayo pa nagkakado pa nagdidinanggay. Kasabitan kablahan tayo pa ni Auntie
Prime Aquino, dita Barangay 1 Lawag City, to Comadre Mayet Abalus, ni Mami Juicy Baggaw, maniud palaeng dita Maui Hawaii, kasamatan ni Mami Lita Malabed Kakachan, ken ni Daddy Federico Kakachan, kumusta kayo dito'y barangay, dito'y Honolulu Hawaii, ni Mami Juliana, Mami Huling, Malabed, kasamatan kablante pa ni Auntie Dora, ni Uncle Lando, kasamatan ni Lolo Ruli Agustin. Okay, tuloy-tuloy lata tinte pa nagkakado pa nagdidinanggay. Dito yung programa tayo kablante pa ni Comadre Wing Guillermo Tango, maniud pa laing dita Singapore. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo. Itaro din ni Danon ti sa balipay nga sunata, inakman na isagot kada kayo papagaya. Okay, at ti kantang napulwan, nakeltay nga arapaa. Para kada amin na sangapada, di kita nagkidaw ti kanta to inumuti biyang. Tawena sa nga puno ket talo, rinugyakon iti imadayo, siyakon tay napanag patagabo, taan niya nga rut ket rigat lain panagbiag ko. Kaasi tiya po tayo nadana iti trabaho kanyan ngaragsak ko taatan iti pagbiag ko. Kadiam mo siya kuntay na nga to, saan me tasyak kay na ikulbo, ket awan marami ko nuisut intet tiapo. Arapako inakunin suko ngem uray nukasta itigasat ko si pupuso nga inawat ko ta isungarod intet tiapo. Tiya po tayo nadana iti trabaho kanyan ngaragsak ko taatan iti pagbiag ko. Kadiam mo siya kuntay na nga to, saan me tasyak kay na ikulbo, ket awan marami ko nuisut intet tiapo.
dita, ag subsublita ya dumngeg, iti paborito ya programa. Baru Warimat. Pero tuloy-tuloy lang tatinte para nagkakado pa nagdidinangga iti programa tayo. Bararimata Music Festival. Iti laing numero 1 nga radyo ti Northern Luzon. Ti RPN DCRL Radio Ronda Batak. Alawin papagayam mida ket interod ipatukar ti may sampay nga sonata. Kasi nakapangliliwa, panglingling ay kada kayo itatang malem papagayam. Dito laing programa tayo. Okay? Adero na dati sabali pa yung sunata. Nginak man isagot kada kayo papagayam. Okay, di man dati ayat hawayano. Sagot man to our big boss, Mr. Ronald Saludares. Para kada kayo, dito yung sunata. Nasamit kapsati ayat kawayano, tauray lakay di mo sukat kinatungo, ading balasang ikatem panagduwadwang, aming kayat mo'y inaisagot ken ka nga ipaay. Nasamit kapsati ayat kawayano, tauray lakay di mo sukat kinatunggo, ading balasang ikatem panagduwadwang, amin kayat mo inaisagot ken ka nga ipaay. Ading balasang dungeg kat pati kumaan, kayat napudnutin ka ipaay. Naparagsak mo ni asawang mawayano, san mo nga'y tulog panakapukaw kaayat mo. Ading balasang ulitek pati kumaan, saan akwarta gamgamang taasawang, napudno ngayat ken kwa na maipaay. Ito ket kasi taasawang maagsamulay. Isut ka po na ukap sa tawayano, di mo itulog amay spoil tapaket mo, amamet ket dino inakaisang di, iti upubing at marasing tong talalaki. Ading balasang dungeg kat pati kumaan, ayat na pudnutiin ka ipaay. Naparagsak mo ni asawang mawayano, san mo nga'y tulog panakapukaw kaayat mo. Ading balasang ulitek pati kumaan, saan akwarta gamgamang taasawang, napudno ngayat ken kwa na maipaay. Dito ket kasi taasawang maagsamulay. Okay, deta ti ayat hawayano. Sabali ang paya sunata request met digitay taga Banna Ilocos Norte na idumduma pagayam kablangan teman da paring amante ken ni Reynalyn Corpus.
pulos na sarakak atas ken ka isu ngay ti Diyos sinak agyaman tainted na ka nangikan nyo ti Sunata Pulwan ay dumduma pagayam. Kadita, agsubsubli tayo dumngeg, iti paborito ya programa. Okay, kipasa tayo man na kita nakatatunga komento nito'y kagayam ken kakabsat, babayin pa lang kanigitinayat nga tumartarabay, dumdumig ti programa tayo. Okay, kunanad to'y then idol ko na nagtoy. Kanamet ni Jonathan Takep, sir, kablawan man ni Tito Boy, Tito Kuni, ni Goryo Edong, thanks ko na nagtoy. Alawela may ti padengeg ni Ma'am Banji, manibo dita Hong Kong. Kuna pa ni Celia Asuncion, dita San Nicolas, Ilocos Norte. Sir Ronald, good PM, pa shout out Barangay 20 San Pablo, especially to my daughter, Shanduni Wirasinghe kunanad toy. Okay, kunamit ni Mami Juicy Baggaw, manibo dita Maui, Hawaii. Happy watching anak, Sir Ronald Domingo, keep safe always, God bless. Okay, kasamit ken ka Mami. Hello everyone, kuna ni Sir Roderick Molina, manibo dita Spain. Okay, kumusta kayo dita Spain? Ken kablang te pa ni Kompad Rodel Bragas Balisacan. Di kita kakadwa tayo ti grupo ti The Mega Mix Singers. Ti RSRD Baro Ariman. Okay, tuloy-tuloy latat inte pa nagkakadwa. Panagdidinang gay ti programa tayo papagayam. Ipay ko roden ti samalipay nga sunata. Kasi nagpangliliwap kada kayo tatang malem. Okay, ato yung ti sunata para kada kayo papagayam. Okay, agpatapok tayo lata. Panapay dito ni Ronel Kibin.
Sir, kablawa man amin nga Galakgak family and Pungtilan family. Kuna na to, thank you very much sa akin ni Ronel Kibin. Kumasa ka no, digiti Galakgak and Pungtilan family. Ay ti kaldero ni inang, basit ngem pagsid si daawan, ni tatang ko aman nangan, nalaing nga akilaban. Ay ti kaldero ni inang, atawid na ken nilelang, kirauden man ni tatang, ulo sa di matikagan. Tim kauten tapat ilan ti aklo asya listo nga agdiso di tabukot ti imamadi agbubugo. Ay ti kaldero ni inang, saya aten na hakalupan, nuag tig-tig aben ni tatang, ilaban din to marugitan, na minsan anatyag ni tatang, agban-banang estaawan, awanin na makilaban, tatinakaw ti kaibaan. Dim kauten tapat ilan ti aklo asya listo nga agdiso di tabukot ti imamadi agbubugo. Yalubanay ni inang, analakay pasensyakan, iti panagurok mo itay, adda sang nga iling nga imay. Kaldero ni inang Baru Walimot. Aga sublinto ti programa tayo kalpasalan ka di sa magmamala pamalagip. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DZRL Radyo Ronda News Break.
Naimbag nga oras yung kagayam kirabsat at iti ikaw dyan nga damag idatang oras damag pa lang manipod dito lugar tayo. Manamnama maiapasdek ti baro nga Eco Park di barangay 54A Kamanggaan ti syudad Tilawag iti na isabasaran ti modelo a composting project ti probinsya. Inalawag dito ni Governor Macho Marcos Manotok at inaso proyekto ket pasatlaing ti Eco Park nga arapaap na may seblisari tunggal barangay dito'y probinsya. Inpalgak na kalikagom ang mapagbalin a banner project itatawen 2021 ti barangay Eco Park apat siya na dakila tulong kari ti barangay iti daytoy apanawen ti pandemya. Sigon kenkwana nangilatang ti probinsya iti 2 gasot aribo a pisos para iti tunggal barangay a mausar para iti panakipasdek ti bukod dagitoy nga Eco Park. Nupay kasakuna na mabalinpay amang ipaay ti probinsya tinayon a pundo para iti nasaong ganwat. Imbunanag na ti Eco Park ket buklen ti parke ang mabalin a pagayayaman dagito bingken pagpasyaran dagiti natayngan agsipod ta anungen ti gobernador wenno anugoten ti gobernador anabayagen ang malmalday dagito bingken natayngan iti kadda dagitoy iti uneg ti dagiti pagtayngan asa na nasayaat iti salunat. May nagidaytoy gudgutigoten ti gobernador ti tunggal maysa alumang ab iti presko nga angin ken agpainit iti sagpaminsan. Kabayatan na kunana ti sabali pa paset ti Eco Park ket ti agrikultura kaadda dagiti mula anat nateng ken agbunga mula kas iti dragon cactus ken dagiti kaykayo amabalin a pagburasan dagiti lumugar ken ti may katlo apaset na ket ti composting. Inlawlag na ditoy ang mapagbalin dagiti basura nga organiko nga abono ang mausar metlaeng kariti mula anat nateng ken dagiti agbunga mula iti nasao a lugar. Mangnamnama ti gobernador ang may sablisar ti Eco Park kariti amin na barangay ditoy probinsya ita atawen. Dahil ikaw dyan nga damag iratang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito yung News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Hi! Ako ang voice-over ng commercial na to. Sabi nila gawin ko lang daw na natural. Paano ba yun? Siguro yung parang kape ko. Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. May sarap ng natural na pinagsama-samang herbal extracts tulad ng Agaricus blazimoril mushroom, Panax ginseng at spirulina na nakatutulong makapagpaboost ng ating immune system. Parang ganun ka natural siguro, no? Sige, magre-record na ako. Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Available in Southstar Drug, TGP The Generics Pharmacy, and at leading drugstores and supermarkets near you. Ito si Secretary Carlo Nograles ng Task Force Zero Hunger. Dito sa ating bayan, milyon-milyon ang nagugutom. Maraming bata ang kulang sa nutrisyon, lalo na ngayong may pandemya. Para maagapan ito, nagsama-sama ang pamahalaan at ang pribadong sektor sa kilusang Pilipinas kontra Gutom. Lahat kasali, lahat kasalo. Para malaman kung paano makaambag at tumulong, pumunta lang sa laginghanda.gov.ph/Pilipinas kontra Gutom. Kailan ka huling kumain sa labas? Pwede yan. Mag-ingat lang. Mag-mask at face shield. Hindi mo man mangitian ng waiter, siniguro mo naman ang trabaho niya. Maghugas ka ng kamay. Sa kamay mo nakasalalay ang negosyo ng restaurant. Dumistansya para malayo ang mararating ng ekonomiya. Kain tayo? Ingat-angat, tayong lahat. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbarin, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, ing kayuman iti daytoy programa, baro arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panagtext. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kaylukwan. RPN
DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga. Beno pa pagayama datero din iti programa tayo. Parikot ken pamagbaga. Siyempre, di pa lang tinakin kayem yo timon ti dati programa ni Manong yung Ronald Domingo. Kasama tayo ni Tibiyang ti Master Control ni Engineer Marca Tuliao. Supervision ken direksyon ni Station Manager Rodrigo Sadja. Ken nakasama ten mangkikita pa lang ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo. Ken tinumo Tibiyang ni Ronald Domingo. Alakman dati agundamay nga mga wis kada kayo papagayam nga kayo gipatulod kadagiti daniw mensahe niya yan dagiti pakasalitan kanayat pakasalitan iti biag naliday man wenno naragsak wen papagayam kaya gipatulod ket masindadaan toy nimo ti biag amang ibasa kadagita nga kay ipatulod papagayam nga rod iti daytoy nga kanito iapalubos yuman ta sagutan kayuman iti maysa asunata kas inak pangliliwa panglilingay pa lang kada kayo iti daytoy nga malem papagayam. Isagot tayo man kini Ma'am Fe Aquino, kini Ma'am Regina Salvador, dita ding Rasilocos Norte. Kinasama tayo kay sagot tayo kini Mrs. ko siyempre. Awanen ti umasping panagayat nga intalali sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawagan na isang sangayan kapuken ka ang nanayon tiragsak ken panagkaawa si kamet la tigapunag nuwapay nga agbibiyag at kita katawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko
Pasikat pagtaudan, lawagan ay isang sangayan, gapuken ka at nanayon tiragsak, ken panagkaawa. Si kametla tigapuna, nuwapay nga agbibiyagak kita, ketawanen tiragsak ko, dukas bilang mabukaw ka. Awanen di makaarta, panangipatek mo kanya, biag tuy biag ko ay ayaten ka, nga awan kaasping na. Biag tuy biag ko ay ayaten ka, nga awan kaasping na. Meron papagayam. Hello po, watching from France ko na ni Ma'am Angelica Cortez. Okay, thank you very much. Kani Ma'am Angelica Cortez, kani Ma'am Vanji, I'm listening ko na natoy maniud pa lang dita Pagilian nga Hong Kong. Hanyumet nga kalipatan nga i-follow gagayem ken kabsat, ken aga subscribe ti estasyon tayo papagayam ti RPN DZRL Radio Ronda Batak. Okay, sa paliman pa nga sunata, inakman isagot kada kayo papagayam itatang malem dito palaing programa tayo parikut ken pamagbaga. At di man ti sunata madid pa lang kini Miss Annabel Tarampi, baton lagip. Langit alagi sasampi ang naglabas, nagbalindan ang paset, biyak ko na isa. Kaung kanto'y puso, isudat may nabati ngek ikutan
Bueno, mapagayang, intero din ibasa, deti Daniel, ni Mr. Noel Anchuela Sadjan, manid pa lang dita iliti Paway, Ilocos Norte, gayem ken kabisat. So, intayon ibasa, deto'y Daniel, sawali pa nga Daniel nga in patulod. Kahit kay pakamukatayin ni Mr. Noel, ket regular nga contributor tayo ti Daniel, papagayam. Okay? Ato yan ti... isagot ko, when ato hindi ti Daniel nga napauluan, na ipalay agasat. Daniwan ka, ayat ko. Naipalay agasat. Iti pa nagdaliyasat ko, iti dana tibiyag. Apag sipasip alawag. Iti masirayak, dagiti laingen uni, ti kuryat, ti pagsenyalak. Kastat kalidem, lubong ko, anaiyanak. Apay ngamin, ana ipasngayak nga awanan, ultimo a kinarigat. Itinabulagatan, uray igaedkot ag trabaho. Makamtudan kasapulan ti familia. Familia a pagbiyagan. Wen kastat biyag, nga dakanyak malalaisak. Kumaminsan makatkatawaan. Iti pa nagmaymaysak, luwak manak-nakanak. Ay ayatek, na ipalay agasat. Kumudot ti saem, tunggal anak agkid daw. Tauray kasano a panagayat, jak man la maipaay. Dawat ko nga rod, kagayem nga addaan, kisingandak, tulong yo anarway. Daniwan ka, ayat ko. Biano pagayam, detang ti Daniel, nga patulod kada tayo ni Mr. Noel Anchuela Sadjan, manibo diti Paway, Ilocos Norte. Thank you very much, Sir Noel. Iti panangi patulod mo manen, dito Daniel mo. Kaya nga roda papagayam, intay nga roden pasurutan, iti maysa asunata. Sunata anapaulwan iti mariknam lakuma. Ay ayatin ka, itiyawan patinggana, uray amok asaan kan, anawaya, uray man basur, iti Diyos ako nada, tati apo mapakawanak, me ngata, anyan aragsak ko, idipi natga. Kablawan tayo mampay, tinimbaga nagbuybuyan ni Kabagyan Adriano Bulong, manibo dita Hawaii. Tumami Diyos si Bagaw.
samit ken ragsa ngemintur kaano amasu papaka tuy napudno a palagayat ko ken ka mariknam la kuma pilak amek asa emkenut na tatay di rasa ngayon pananam mo kanya tapos mananagpukaw kenar saat ibaga dati kayan danga ibaga minamauyong tiyagayat ken ka ngemawan tinak maaramidan taday titiragsa ngay nakpagbiyagan aragsak ko idi pinatgana tapmoy nakmet na namin samit ken ragsa ngemintur kaano amasu papaka tuy napudno a palagayat ko ken ka mariknam la kuma lak amek asa emken ut na tagay di ragsak ngayon pananam mo kanyak tapos mananagkupas kenar saat mariknam la kuma lak amek asa emken ut na tagay di ragsak ngayon pananam mo kanyak tapos mananagkupas kenar saat Parikut ken pamagbaga.
May napapagayam ko na natoy mega love. Shout out to Ate Juicy Baggaw. Happy watching po kami ni Sir Roderick Molina. Maniud pa lang ijay Spain. Alamin papagayam, tiyempo na met nga Ruden tatnin tayo nag-happy pinakada. Kaya ta sapay kumata, inapay na kayo manintiya sang kabasit. Ngayon kayo nagliliwaan, itatang malemo. Kadwa ka Ruden na po nga rin tibiyang tima sa control ni Engineer Mark Tuliao. Supervision ken direksyon ni Station Manager Road sa dyan. Kasama tanang kitkita, ti seguridad testasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo, ken to'y nimutibiyang ni Ronald Domingo. At Ruden ti Maudi Asunata, nginakon isagot kada kayo, itatang malem papagaya. Kablante pa'y dakasin Erwin, kani Highland, dita na po Bado, Ilocos Norte, ni Abalayan Lita. Ako'y puso kenrik na sublenta niyan ayan naglabas takit panubok lae sakit tinakem intan lipatin naragsak to'y puso kenrik na mapakil tamanin niyan ayan ikarikin ka di kan tuguliban ayat mo nitun may kalam alanggag ko ipalubos mo ipaay mo manin kaayat mo patip kirim tanakim kenrik na magnon di marisaak di ayan ayat ta namnamain ngawan tuno martap di na tunday ngayan ayat ketawang tunti makawaswas so nga pasubyan ka ni ayan ayat RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.